Ayan o, si Darlene, paborito nagkain. Dubai Chewy Cookies. May tapi. Chewy Tapis. Teletubbies. Tamo ko oh, at yung palalamta naman kanya, may paus ko. Paligin eh. Pistachio. Sasho. Saka. Hindi. Darlene ako, paborito na. Manamulis kang gama mo. Nakatandadalam tayo. Yan, mahalang kalat yan. Initsa mo yan eh. Ay, may bakla pa nga takap. Tara, ilawi ka tangkay. Inuman, kailangan may minum kang danom.